Se duncje e je une consolazion in Crist, se al è un confuart che al vegni dal amôr, se al è une cualchi coleance di spirit, se al è un cûr plen di compassion. Jemplaitmi di gjonde cul lâ d'acuardi, cul praticâ il stes amôr, cul stes volê e cul stes sintî. No stait a fâ nuie par ambizion, ni par superbie, ma cun dute umiltât stimait chei altris plui bogns di vualtris. No smincjant ognun a fâ dome i siei interès, ma ancje chei di chei altris. Cirît di sintî dentri di vualtris ce che al à di sintî chel che al è in Crist Jesù. Lui, che jessint Diu par nature, nol à ritignût un ben di no molâlu, il so jessi compagn di Diu, ma si è ridusût a nuie, cjapant sù la nature di sotan e deventant compagn dai oms, comparît in forme di om, si è sbassât inmò di plui, fasintsi ubidient fin a la muart e a la muart di crôs. Par chel Diu lu à puartât in alt e i à dât chel non che al è plui alt di ogni altri non. Par che tal non di Jesù si plei ogni zenoli, des creaturis dai cîi, de tiere e di sot tiere, e ogni lenghe e professi che Jesù Crist al è il Signôr, a glorie di Diu Pari. Cussì, miei cjârs, ubidint come simpri, no dome cuant che o jeri cun vualtris, ma ancjemò di plui, cumò che o soi lontan di vualtris. Cun teme e riguart, lavorait par vuestre salvece, parcè che al è Diu che al fâs nassi in vualtris tant di volê che l'operâ pai siei disegns di amôr. Fasêt dut cence critichis e contestazions, par podê jessi cence colpe, cence magle, fîs di Diu imacolâts, framieç di une gjenerazion fodrade di inicuitât e fûr di strade, là che vualtris o lusîs come stelis tal mont. Tignît alte la peraule di vite, cussì o podarai vantâmi pe zornade di Crist, parcè che no ai curût sudât dibant. Ma se ancje il gno sanc al vignìs spandût sul sacrifici e su la ufierte de vuestre fede, jo o soi content e gjolt cun ducj vualtris. Cussì ancje vualtris stait contents e gjoldêt insiemi cun me. Intant o speri tal Signôr Jesù di podê mandâus in curt Timoteo, di mût che ancje jo, informât su la vuestre situazion, o puedi stâ content. No ai nissun che al vedi la sô stesse sensibilitât, che si preocupi cussì di cûr de vuestre situazion. Di fat ducj a cirin di fâ il lôr interès e no chei di Crist Jesù. O cognosseis la buine prove che al à date de sô virtût, come un fi cul pari, si è dât dut insiemi cun me al servizi dal Vanzeli. O speri di podêsal mandâ a pene che al varà viodût ce plee che e cjaparà la mê cause. O ai fiducie tal Signôr di podê vignî in curt ancje jo. Pal moment mi à parût di scugnî mandâus Epafrodit, gno fradi, colaboradôr e compagn di bataie, mandât di vualtris par dâmi une man in ce che mi covente, parcè che al veve une grande brame di ducj vualtris e al jere avilît parcè che o vevis sintût a dî che al jere malât. Di fat al è stât malât e al à zuiade par un pêl. Ma Diu al à vût dûl di lui, no dome di lui, ma ancje di me, cussì i miei dolôrs no si son ingrumâts un sora chel altri. Par chel lu ai fat spesseâ a partî, par che viodintlu vualtris o podessis tornâ a jessi contents e jo i pues jessi mancul avilît. Fasêt duncje un bon acet intal Signôr cun tante fieste, onorait des personis come lui, parcè che al à riscjât la muart par vore di Crist, metint in pericul la sô vite, par fâ ce che no podevis fâmi vualtris.